A Dino će rođaku da svi na kafu, ti za to vrijeme ono meso izvete se od krvi, jesmo čula? Dobro. Dobro, eto mene sad 2 sata. Eto, mami. Lijepe sam ostala kod kuće, a njem tačeva čula. Tu si ti malo uspuhala. Ništa. Jesi ti utkavila ono meso tamo? Aha. Bog ne sjeti šta sjeti. Sjeti Fadila, šta je ovo? Meso. Demetka si ostala sad kavi, ha? Ja sam prije 2 sata, ako si ti ošla kod Asme. Prije 2 sata si ti ostala do sad kaj, pa jebem majka, pa Dilan tatik se za 2 sata može otpraviti kamo komad mesa ovdje. Zaboravila, joj. I već sam. Pa Dilan, da te bježite.